Cooking food is important to Hmong families, especially in Laos. Many parents in Laos want to promote their children to become good cooks. Ua zaub mov tseem ceeb rau tsev neeg Hmoob, tshwj xeeb tshaj yog nyob rau Nplog teb. Coob leej niam txiv nyob Nplog teb xav txhawb nqa lawv cov me nyuam kom ua noj ua haus zoo. Phiab, muab nroo koj cov tam koj lub naj this. Qhov xwb tsuag tsuag tsam tas moo os. Muaj dej huam. Nyuam qhuav xyaum ces huam nyuam qhuav xyaum ua no ces, huam ntshai kub tas tas li na. Tso nws nyob nws hauv, kav liam muab rau huam, huam mam ua huam, nyias ua nyias li xwb. Koj kav tsij cev rau huam, koj huam mam ib. Tsis yog, daus koj cov rau mam muab koj cov koj nphoo thab saud rau xwb ces qab heev os. Tsis tas tsawg no nyob li tom koj rau kiag tom koj rau xwb thiab kub. Ntsim ntxog thiab, rau koj txob no los tsis ntsim li na, kuv noj tsis ntsim li. Pab me nyuam no ua noj, nyias ua nyias noj seb nyias yam twg qab dua na. Cooking food is important to Hmong families, especially in Laos. Many parents in Laos want to promote their children to become good cooks. Many times, Hmong parents will have to stay at their vegetable gardens or rice fields for days, leaving their children behind for school. Therefore, the children will have to cook for themselves. Today, Hua's parents went to buy food for their sons to cook and see which food tastes good, so in the future the sons can help each other cook when their parents are not home. Ua zaub mov tseem ceeb rau tsev neeg Hmoob, tshwj xeeb tshaj yog cov nyob teb chaws Nplog. Coob leej niam txiv nyob Nplog teb xav txhawb nqa lawv cov me nyuam kom ua noj ua haus zoo. Ntau zaus cov niam txiv Hmoob yuav tau mus nyob tom lawv lub vaj zaub los yog ua liaj ua teb rau hnub uas lawv cov me nyuam yuav mus kawm ntawv. Yog li ntawd cov me nyuam yuav tau ua noj rau lawv tus kheej. Hnub no Huas niam thiab txiv tau mus yuav zaub mov los rau lawv cov tub ua noj thiab saib seb cov zaub mov twg qab thiab zoo. Yog li ntawd yav tom ntej no cov tub thiaj li yuav txawj sib pab ua noj ua haus thaum niam thiab txiv tsis nyob hauv tsev lawm. Hnub no nej saib os, lawv peb tug no los xaiv khoom seb leej twg yog ua yam twg na. Xaiv seb leej twg xaiv yam twg coj mus ua seb leej twg yam twg, yam twg, leej twg nyiam yam twg ces muab rau Huam xaiv seb Huam, koj ua yam twg Huam? Yam twg os, koj nyiam yam twg? Hais lus, hais lus. Koj nyiam maj mab thiab taum. Ces Huam nqa qaub ntawd na, Huam nqa qaub. Da koj ne. Tsis, qhov tod, qhov nruab nrab tsis aus lawm, qhov nruab nrab mas tsis ua na. Ib tug ces yog, ces keem lub xib ntag lauj, yog li na. Coj mus ua saib leej twg yam qab dua lawm pab no. Ib pliag saum no nej soj qab saib saib leej twg yam qab dua na. Saib lawm, yog no tuav qaub lawm, yog no yog keem na. Lwm thiab los? Qaub los? Lwm los tso lwm rau. Nab tas thiab los? Peeb no twb rau ntej puas yog? Tuav, tuav saum koj xwb ntag. Mus nqa lub phiab kom loj zog tuaj keem do keem cov qhov poob qaub. Qhov xwb tsuag tsuag tsam tas moo os. Cov phiab, cov phiab tuaj peb yuav tso rau qab na. Tso rau tom koj lub tod, muab koj cov fawm tso tsuag tsuag rau pem koj. Liav do, muab kiag koj cov fawm rau pem koj tuav tsuag tsuag rau. Tsis tas muab ntau na, muab kiag ib qho kom txaus pem koj xwb. Yus yuav ua na, nyob ntawm yus nyias ua nyias. Qhov xwb tsuag tsuag tsam tas moo os. Tso rau saud, tso rau saud, tso rau saud mam ua saud. Ua nram nroos koj cov tsam tas koj lub naj this. Xuas tus ntawd tuav tsuag tsuag rau koj tus qws txob na. Tuav mas. Qab heev tus no cov. Ua ib pliag peb mam saj lawm. Saib txuas ntxiv mus ib pliag mam noj lawm. Cov muaj dej, cov muaj dej huam, ncho ncho tsuag tsuag. Muab cov no hlais tso no. Huam yawm kib rau peb noj. Muab qhov ntawd nchuav kiag rau. Huam txog huam thib, huam ua luj xib na. Nqa los mus ze ze pem lauj kaub ua tsuag, tsam koj tsis yeej ua nram nroos. Ua nram nroos ntag. Nyuam qhuav xyaum ces huam nyuam qhuav xyaum ua no ces, yog huam ntshai kub tas tas li na. Ua diav pais do, ua diav pais do, ua rab diav pais do. Tub ntxawg tsuag tsuag tsam kub hnyiab, tsuag tsuag au kiag koj rab diav. Muab da nqa rab loj tuaj rau huam do. Huam cov. Muab rau huam. Huam do huam cov kiag lauj. Pab tsis tawm rau seb. Do kom zoo, siv do thiaj tau cov nkaj hauv. Maj mam xwb, maj mam xwb tub ntxawg. Txhob siv tsam lub koob nchuav na. Laib lawm, laib lawm. Tso nws nyob nws hauv, kav liam muab rau huam, huam mam ua huam, nyias ua nyias li xwb. Koj kav tsij cev rau huam, koj huam mam ib pliag huam tuav twj ywm koj xwb huam. Huam twb ua huam li huam lawm ces kav liam huam ua huam cov kom tas tso. Saib lawm, ib pliag seb noj seb huam cov qab dua los das cov qab dua lawm. Dab tsi os? Koj ua koj cov dab tsi os huam? Koj cov luj xib los? Koj ua li koj puas qab mas? Qab los? Txhob koj lub phiab tom koj daus rau xwb na. Tsis yog, daus koj cov rau mam muab koj cov koj nphoo sab saud rau xwb ces qab heev os. Muab lub lauj kaub tod tsaws kiag rau hauv av ces. Tsis tas tsaws no nyob li tom koj daus kiag tom koj rau xwb thiab kub. Daus kiag ib tais ib tais kom puv puv zoo nkauj ces laib lawm. Ntxawg is the brother's cousin and friend. Ntxawg was invited to be the judge to taste the food and see which food tastes good. But Ntxawg decided that he just wanted to help Gaeng and join in eating the foods for fun. Ntxawg asked Gaeng to be the judge in tasting the food and picking the best food of his choice. Ntxawg yog cov kwv tij ib tug npawg thiab phooj ywg. Ntxawg yog tus txiav txim thiab noj tais mov zaub qab ntawm nws kev nyiam. Tiam sis Ntxawg txiav txim siab tias nws tsuas xav yog tus pab Keem thiab nrog lawv noj zaub mov ua ke ua kev lom zem xwb. Ntxawg kom Keem ua tus txiav txim hauv kev saj zaub mov thiab xaiv tais zaub mov qab thiab zoo ntawm nws tus kheej xwb. Qab heev cov no na, kuv rov qab saj ib zaug zaum kawg na, cov tsis tau noj na, qab heev cov no. Yog li ntawd ces peb pib noj mus tau na. Nyob zoo na, hnub no peb tus phooj ywg no kuj tias kom kuv tuaj saj lawv cov khoom lawv ua seb puas qab na, ces kuv kuj yog tus tuaj saj, yog tias kuv saj kuv nyiam noj qhov twg thiab qhov twg qab tshaj plaws ces kuv muab nyiaj tus ntawd na. Yog li ntawd ces peb pib noj mus tau na. Cov no yog lub xib, tus no na lub xib, qhov nrov. Ho cov no yog nqaij rog nqaij ntshiv nqaij npua na, cov no yog taum thiab do, qaub maj muab na, qaub txiv nkhau taw, cov no qaub mam mab na, cov no los fawm, fawm qaub, xyaw qaub rau thiab xyaw txiv ntau yam na. Sawv los. Qhov no, li twg qhov? Koj puas yog koj ua? Kuv saj tus huam na, tus no qhov, qhov no. Ntxim qab heev. Saj kuv noj na. Qab tiag. Xav noj ib lub ntxiv, tsis tau li, qab lawm. Koj ua. Qab tiag. Qab, qab tiag. Leej twg qhov thiab? Qab tas. Mas no kuv saj tas, nej tag nrho li no. Qab tiag. Tus tam no los saj thiab tso. Qab dua lawm. Qab tiag. Mas muab ne, nej twg li? Kuv. Tus no li na. Cov loj no tsis tau kuv noj, tau lawv xaiv kuv tuaj noj, nej saib kuv noj. Qab tiag. Loj no. Qab tiag. Cov no qaub yam, cov no yam dua li. Qab tas li, qaub tsawv thiab, qab kawg. Qab yam nkaus na. Hu lawv los muab lam vam lawm. Hu zaum koj lawm. thau nyiaj rau lawv, leej twg cov yog cov thib ib muab nyiaj rau lawv lauj, koj noj lawv cov khoom tas lawm. Cov no ces qab sib nrag nroos li na. Tsis muaj ib tug qab dua. Sib nrag nroos li tab sis mas kuv nyiam noj ib hom zog. Hom twg? Kuv nyiam noj cov no na. Cov lub txib na. Ua cas cov ntawm koj ho yog laib thib ib, ua cas ho qab dua? Cov no muag muag, zoo zoo, zoo noj. Cov no kuv nyiam noj na, thiab cov no zoo zoo, zoo zoo no no. Cov no los kuv nyiam noj thiab, tab sis cov no yog zaub xwb na, thiab taum na, ces kuv tsis nyiam noj na. Cov no los kuj qab thiab tab sis cov no qaub qaub ces tsis nyiam noj. Cov no yam nkaus, ces kuv muaj nyiaj. Tus thib ib yog tus no na. Tus no na. Tus no lawv nyiaj, cia seb na, tus no lawv ib xees kib na, tus no 50, tus no 30 na. Lwm yam noj na. Cov no laib las vas, laib 30 kiag ntawd lawm. Laib nyiaj ntau kawg thiab na. Seb koj yuav hais li cas kom lawv rau rau siab lwm hnub kom lawv. Nyiaj ntau heev na npaum no. Kom lawv rau rau siab ua lawm. 30 phav. Rau rau siab ua na. Koj tus tsis qab ces koj rau rau siab ua na. Rau peeb nua thiab rau ntsev kom ntau zog. Ntsim zog thiab na. Cov kua txob no los tsis ntsim li na, kuv noj tsis ntsim li. Ho koj los qab rau koj thiab, lwm hnub qab rau koj kuv tseem muaj nyiaj ntau rau koj. Ib yam ua cov no kom sawv noj sawv daws noj soj, sawv los nej noj lauj. Qab heev na cov no na, kuv rov qab saj ib zaug zaum kawg na, cov tsis tau noj na. Qab heev cov no. Nyias noj nyias tsuag tsuag, muab nyias cov nyias cia, nyias noj nyias tsuag tsuag, tus noj li cas noj. Koj saj no paub, qab tso.